Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim, "Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum, iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim." Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-qail, "Tanakahu tanasalu, fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah," wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, hadratal mukarramin, para kiyaè, para seppo, undangan sadhâjâ sè sanget kaulâ amolja'aghi, jhughân hadir Bapak Kepala Desa. Alhamdulillah, è pagi satengnga sèyang, dân kaulâ bi' panjhennengngan ghi' èparèngè sehat, sehingga bisa ngèstowaghi undangan keluarga ka'dinto dalam rangka walimatul ursi, salameddhân kamantan. Masih suasana Lebaran, sobung jhubâ'ân dân kaulâ salama serrèng ngèssè'è pangajiyân neng è dhaèra Bândhung Somah. Amè' bâdâ bhâsa sè cangkolang dâ' panjhennengngan ngèrèng lèbât momen samangkèn, jhung sapora'an, Pak, ghi. Karna mon orèng ta' ngapora kasala'an orèng, adu'a ta' ètarèma bi' Allah nèka, Pak. Mangkana dhâddhi orèng nèka jhâ' bâji'ân ka orèng. Ghi, mangkana odi' torè bâktona alako, torè alako, bâktona ibâdâ, torè ibâdâ. Alako ghâbây sangona odi', ibâdâ ghâbây sangona matè. Lako ta' èbhârengngè ibâdâ, kaberkadhânna korang, Pak, ghi. Ibâdâ malolo mon ta' alako, mon entar kolemman ollè ka'emma, Pak. Ajhuwâl sajâdân sè la bhuthak nèka, Pak, ghi. Aghâma ta' sella'. Dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Fa iza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Nèka bâdâ neng è sorat Al-Jum'at ayat nomer 10. Ma'nana, bâ'na mon marè abhâjâng, jhâ' toghuwi masjiddhâ. Mon marè abhâjâng, jhâ' toghuwi langghârrâ. Fantashiru fil ardi, mon dhi' tegghâl, entarèn tegghâllâ, mon dhi' sabâ, entarèn sabâna, mon dhi' pasar, entarèn pasarra. Wabtaghu min fadlillah, rezekkèna Allah jârèya sarè jhâ' dântè'. Kan ta' sella', Pak, ghi, aghâma nèka. Sè pentèng bâktona alako torè alako, bâktona ibâdâ torè ibâdâ. Manabi èghâbây jangka pendek, alako ghâbây kepentingan jasmani, bhâdhân sè peddhâng, ibâdâ ghâbây kepentingan ruhani. Coma sementara kenyataan orèng nèka korang èjhâb ka ruhanina, Pak. Padahal bhunga nèka ta' bisa èokor bi' jasmani, bisa èrassa'aghi sareng ruhani. Kaulâ aghâbây conto sederhana. Mobil mewah mon kellas bhândhâ bâsa Jember, ghi mangkèn nèka Toyota Alphard sè tipe Vellfire, Pak. Karna règhâna nèka 1 miliar 200 juta. Ghi mon ghulâ ghân bhângkala ta' kèra kellar mellè pon, Pak, ghi. Kaulâ aberri' conto mobil mewah seharga 1,2 miliar, tapè sanè tompa' ban kanan bi' ban kacèr ta' imbang. Bâ' saè tompa'na, Pak? Torè jâwâb. Yâ, lapar-malapar, ghulâ nèka ta' ngakan, empèyan pon kennyang. Cè' tong-ontongan dhâddhi seri nèka, kadhâng la kala, kadhâng la mennang. Mon seri mennang malolo, sutradarana ghendheng ghânèka, Pak, ghi. Nèka parappa'na seri kala nèka, Pak. Ghi ta' èberri' ngakan, ghulâ soro abhânta. Mangan bâk lo'-lo' ghulâ, Pak, ghi nèka. Coba, Pak, torè ghâbây sederhana odi' nèka. Tèngghâl ma' mobil seharga 1,2 miliar. Tapè ban kanan bi' ban kacèr ta' imbang. Bâ' nyamana tompa'na, Pak? Yang pasti ta' nyaman. Lah, nèka ghâmbhârân odi' sanèka, Pak. Mon kaulâ bi' panjhennengngan ta' bisa ajâgâ jasmani bi' rohani ta' imbang, sulit panjhennengngan menemukan kebahagiaan, Pak. Tèngghâl ma' roma bagaikan istana. Tèngghâl ma' lakè ghântheng bagaikan Arjuna. Binè raddhin bagaikan Madonna, mon ta' imbang, enga' buna, Bapak nèka, Pak. Enga' ka buna, polana masih bâdâ napa di tèmor nèka, Pak, nèka, Pak. Ngghi. Paham, Pak, ghi? Torè, lakona lakonè, opana opènè, kennengnganna kennengngè. Orèng odi' sanèka, ghun. Lakon sampèyan napa lakonè, ta' osa ro'-noro' mèkkèrè lakon orèng. Dinah lakon abâ' bhâi, pon. Kaulâ abhânta nè bânnè sobung ayat, ta, Pak? "Lana a'maluna wa lakum a'malukum." Lakon ko', lakon ko', lakon bâ'en, lakon bâ'en. Ta' osa ro'-noro' mèkkèrè. Mon terro sukses alako, motivasi bâdâ sèttong dhâbu, "Idza kunta fi amrin fakun fihi." Alako napa mon ètekkonin, insyaallah berhasil. Mon di mana ada angin, di situ kita berlalu, nèka orèng ta' andi' prinsip hidup. Ghi, lako bisa nèro, rejekkè ta' apa? Ta' padâ, mangkana lakon-lakonè. Nèka rèng odi', Pak, ghi. Bân alako nèka ibadah. Mangkana mon akaèt ghulâ, sampèyan ta' osa dhâddhi kèyaè, insyaallah maso' sowarghâ, Pak, ghi, Pak. Insyaallah ghâlluwân sampèyan maso' sowarghâ. Kor bâktona alako, alako, bâktona ibadah, ibadah, ètèmbhâng bi' kèyaè sè ro'-noro' ka tik-politik, ro, ghâlluwân sampèyan maso' sowarghâ, Pak, ghi, Pak, ghi. Èngghi. Karena mon pon kèyaè noro' politik kan bânnè kèyaè, politisi nyamana, kan aobâ kan, Pak, ghi. Ngartèna bhunten ka bhunten ghulâ sampèyan nèka, Pak, ghi. Mara jhâ' lo'-melo', Pak, ghi. Èngghi. Paham, Pak, ghi? Mangkana torè pon ta' osa dhâddhi napa pon, lakona lakonè. Opana opènè, andi' panghasilan, jhâ' ros-boros, Pak. Karena dhunnya nèka ngèbâ sombong, la, Pak, ghi. Tafakhurum fil amwali wal aulad. Ada kecenderungan dhunnya nèka ngèbâ sombong ka orèng. Mangkana mon soghi ta' èbhârengngè akhlak sombong, empon dhunnya jhâ' ghâbây sombong. Hidup nè fatamorgana. Allah aberri' rejekkè ta' abâlâ, matombes ta' abâlâ. Mon biyasa malarat ghulâ ta' masalah, Pak. Biyasa soghi pas malarat, haram nga' mothak lakèn ghulâ, Bapak. Kor-kor la ghulâ bengke bânjâng ghulâ, Pak, ghi. Ina ma' bân mon sombong. Dhunnya jhâ' ghâbây sombong, sokkorèn, alhamdulillah. Mangkana andi' panghasilan jhâ' ros-boros, opènè. Napa polè mor-omor nga' ghulâ, ghi? Ghulâ nè pon omor 56, ghi? Towa ghulâ pon. Nèka, mon pon bâk po-seppo nèka kodhu andi' tabungan, mè' matè mendadak polana, Pak. Biayana tahlilan bânnya' polana, Pak, ghi. Bâh, mon ta' andi' tabungan, marè to'-petto' èdina minggat bi' ana'na sampèyan, Pak. Mon ta' ka Malaysia, la ghâbâli ghânèka, Pak. Karena otangnga bânnya', Pak, ghi. Sanèka, dhâddhi jhâ' bong-sombong, ghi, andi' obâng tabung. Kennengnganna, kennengngè. Mon bânnè kennengnganna jhâ' kennengngè. Ghi, polana ghulâ kan abit neng è Bânnè Kasoma serrèng ghulâ, Pak. Rèng Bânnè Kasoma kan ghun tao anilai kadhâng. Pas bâdâ kèyaè pidato ta' nyaman, bi' nyambibi, "Ta' nyaman kèyaè rèya ghellâ'." Ngèddhina pidato dhibi', mèyan toro' mè' nyoba kennengnganna ghulâ ghântè nèka, Pak, torè. Ghulâ kennengnganna mèyan ghântè. Bâca ala pola, ta' ghâgghâr mik nèka bocor, Pak. Berrit mèyan nèka, Pak. Ghi, mon jhâ' ta' biyasa. Ongghuwân. Mangkana mon bâdâ pangajiân, ta' osa abâssaghi kèyaèna nga' sapa, dhâri dimma, ta' osa. Cangkolang, èdingngaghi dhâbuna bhâi pon. Sè bhendher toro', sè sala jhâ' toro'. Sanèka bhâi pon, sèra bhâi pon. Èngghi. Èngghi napa bhunten, Pak? Èngghi. Dhâddhi sè bhendher toro', sè sala jhâ', dâ-padâ kalowar buri'na ajâm, tellorra ghuring, tamanco'en buwâng sanèka. Jhâ' pakara tangghâbbhi, Pak, ghi. Nah, mangkana rèng odi' nèka, ghi, mon terro soghi, pacakang alako. Mon terro pènter, ajhâr, mon terro alèm, ngajhi. Orèng mangkèn nèka maonya serba instan, ta' endâ' alako mellas, tapè terro soghi. Sobung carètana, Pak. Ghi. Mon dhâbuna Sunan Kalijogo, bâdâ tembang judulla laguna Gundul, Gundul Pacul. Nèka cocok mon rèng Bânnè Soma nèka. Gundul, gundul pacul. Mon rèng tanè nèka, ca'-oca'an andi' tana sakèlan, Pak, ghi. Ca'-oca'an andi' tana sakèlan. Nèka jhâ' sampè' kosong, gundul, jhâ' sampè' kosong. Ghi, pacul artèna landhu'in, tamennin. Namen sabrâng, namen tales, namen ghedhâng. Ghi, songghun mon rèng Islam nèka malarat kèng dâlmos ghânèka, Pak. Karna bânnya' peluang rejekkèna Allah sè panjhennengngan terlena. Di samping nèka umat Islam memang èbiyos pèkkèranna ta' endâ' kerja keras, sehingga mangkèn bânnya' adhâghâng bhârâng kènè' tapè monyèn miliaran, ènggi. Sè ta' maso' akal sakalè, ghâruwa. Cè' bâdâ tatangghâ ghulâ sè è tana nèka rèpot, Pak. Dungngèngnga miliaran. Bi' ghulâ èpanglobân ma' adungngèng miliaran, jhâ' rèng bân sè è tana rèpot. Boh, mè' kabhârengan rejekkè, Kèyaè. Boh, Allah rè ta' ghendheng, jhâ'. Mon cè' adhuwâ bherri' 5.000, ta' kèra bherri' 10.000, jhâ', ko' bi' ghulâ. Kan ènggi, padâ sampèyan pottrana adhuwâna èberri' 2.000, ta' kèra èberri' 100 bi' panjhennengngan. Kan ènggi. Sè kadungngèng ta' maso' akal, sè kadhâghâng tekko'. Adhu, bessè konèng, pon lomba ghânèka ghulâ ghi' tadâ' cè' pon bâdâ carèta ghânèka. Ghânèka pembiusan ka ghulâ panjhennengngan, ma'lè salalu menghayal, ta' berbuat. Padahal Allah selalu nuntut kita harus berbuat. Can ghellâ' mon terro soghi, alako, mon terro pènter, ajhâr, mon terro alèm, ngajhi. Sanèka. Kodhu kerja keras. Sobung orèng rileks pas soghi, sobung. Nèka tarètan ghulâ sè samè molja. Dhâddhi can Sunan Kalijaga, andi' tana sakèlan jhâ' sampè' kosong, namen sabrâng, namen tales, namen ghedhâng. Ma' sanèka, Kèyaè, tasè' asat, Pa', napa polè essa'. Ghi, ta' mungkin kaulâ panjhennengngan andi' obâng malolo. Karna jhâ' sareng orèng ka'dinto sadar, sadar, hidup ka'dinto ujian, Pa', bukan tujuan, Pa', ghi. Empèyan mon nyarè bhunga, jhâ' nyarè bhunga neng è dhunnya. Ta' kèra abadi bhungana empèyan, Pa'. Ghi, mon orèng sè cerdas, nyarè bhunga nèka paghi' neng akhèrat. Mangkana mon neng akhèrat bilâ kadhung bhunga, bhunga terros. Naudzubillah, bilâ kadhung palang, palang terros, Bapak. Lah nèka. Mangkana coma ghulâ ngajhâk empèyan can ghellâ' bâktona alako torè alako torè, bâktona ibâdâ torè ibâdâ, karna ngobâ kabiyasa'anna orèng ka'dinto sulit, Pa', ghi. Ngobâ mindset can na'-kana' mangkèn. Ma' sanèka, kan orèng nèka anapa ma' lebbi semangat alako ètèmbhâng ibâdâ? Kan orèng nèka mandheng rejekkè coma bâdâ è tegghâl, mandheng rejekkè coma bâdâ è sabâ, mandheng rejekkè coma bâdâ è pasar, mandheng rejekkè coma bâdâ è kantor. Ngeddhi pèkkèr los-alos, Pa'. Mon kaulâ panjhennengngan sè ngakana nambu andi' tegghâl, nambu andi' sabâ, nambu alako ka kantor, napa ta' matè tarètan kaulâ bân soma sè ta' andi' sabâ, sè ta' andi' tegghâl nèka? Kan èngghi, Pa', ghi. Torè, Pa'. Rahasiana Allah nèka ternyata, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." È langngè' nèka bâdâ rejekkèna kaulâ bi' panjhennengngan sè èjhânjhiyaghi bi' Allah. Nèka sè bânnya' ta' onèng. Mangkana, sementara nèka solat bi' orèng kan ghun èangghep kawâjibhân. Artèna mon ta' abhâjâng tako' dhusa, mon ta' abhâjâng tako' maso' naraka. Padahal solat ka'dinto sarana otabâ cara kaangghuy ngaollè rejekkèna Allah sè bâdâ è langngè'. Kèng empèyan ta' onèng. Coba, tarètan kaulâ bân soma nèka pernah panjhennengngan merasakan rejekkè dâri langngè'? Belum pernah ghi, Pa', ghi, karena mon ka rèng bân soma kan rejekkè, wah, dâri langngè' ghâgghâr, baru merasakan. Padahal bâdâ rejekkè dâri langngè' panjhennengngan ta' aromasa. Jawab ghi, Pa', maka samarè ghi. Kaulâ tanya, mangkèn roko'na rèng bân soma, jhâ' rang-larang, jhâ' dâ-modâ, Pa'. Napa, Pa'? Sè umum roko'na. Ghi, règhâna 10.000, sanèka pon ghi. Maka samarè ghi. Mon ghi' 7,5, 8,5, ruwet ka kaulâ bi' ètong ghi, Pa', ghi. Pon, sè ghân 10.000, mon Gudang Garam kan 15.000, ghi. Pon 10.000. Mangkèn mon tarètan kaulâ bân soma aroko' saarè samalem du pak, kalè 10.000, kan 20.000, Pa'. Saarè samalem. San 10 arè, 200, kan? San sabulân, 600. San 10 bulân, 6 juta. Coba, ollè ka'emma sampèyan pèssè? 6 juta nè. Dântè' ollèna panghasilan sabân tegghâl sampèyan. Ta' nodot kaangghuy aroko', Pa'. Tapè ollè ka'emma. Padahal sampèyan jhâ' sakèng ambu pagghun odi'na sampèyan. Ta' kèra bâdâ perubahan. Lha nèka sè can Al-Qur'an, "Min haitsu la yahtasib," rejekkè sè dâri luar dugaan kaulâ panjhennengngan. Nèka, Pa'. Malahan jhâ' sakèng panjhennengngan nèka molaè ghi' kènè' ibâdâna mapan, bânnè ghun nga' nèka sè èbâghi ka rèng bân soma, Pa'. Èngghi. Mangkana, coma ngobâ mindset sulit, Pa', ghi. Mangkana neng Al-Qur'an Allah adhâbu, "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka." Soro, yâ, binèna bâ'na bi' ana'na bâ'na asholat. Bân sabbhâr ngadhebbhin parènta sholat. Ngoddi pèkkèr, Pa'. Panjhennengngan alako pon jhâ' saarè bhenteng, pon. Satengnga arè bhâi, pon. Sanapa jhâm mon satengnga arè? Mon alako kol 7, kol 11 molè, berarti 5 jhâm, pon. Mangkèn bhândhing bi' bhâjângnga rèng bân soma. Mon ngabâssaghi model ghulâ, insyaallah palèng abit 3 mennit marè bi' pasangnga salembârân, pon, Pa'. Èngghi. Ngoddi pèkkèr ghânèka. Anapa 3 mennit nèka bi' Allah èpakon sabbhâr narèma parènta sholat? Panjhennengngan ta' jhârâng alako saarè bhenteng, mampu abhâjâng ta' kellar, padahal kalakowanna ghun 3 mennit. Nah, panjhennengngan bisa asholat, Pa', sèttong mosona, mosona nèka. Di napso. Orèng bisa asholat mon bisa merrangè napso. Kadhâng orèng nèka mengabaikan napso, padahal napso ka'dinto lebbi jahat ètèmbhâng bi' sètan, Pa'. Bahkan neng kètab lebbi jahat 70 kalè sètan. Mon terro aromasa sampèyan jhâ' mon napso lebbi kowat ètèmbhâng bi' sètan, kan bâdâ rèng lakè' dâ' napsona ka rèng binè', Pa', ghi. Ta' salèra ka rèng binè'. Soro rayu pon ka orèng sè dâ' napsona. Rèng binè' pon ngangghuy kalambhi sè seksi, you can see. Pokokna sisina pon. Ghi. Soro neng-enneng è adâ'na rèng dâ' napsona, Pa'. Ta' ghâllu no èberkana, Pa'. Dinah ma' sètanna dhuttar kaghudhâ mon ka rèng dâ' napsona. Ta' ngampèr, tan, Pa'. Bâgi ka sè santa' napsona, ta' osa adhândhân pon, Pa'. Kor la tabu' dhâddhi, tan, tarètan. Èngghi napa bhunten? Loh, nèka jahatta napso. Kaulâ kan masa' ca'-ngoca'an kan bhunten, ghi, Pa'? Aberri' conto, mon napso ka'dinto andi' kakowadhân 70 kalè sètan. Kan èngghi, dinah ma' sètanna dhuttar kaghudhâ ka rèng dâ' napsona. Ta' osa sètan, pon. Napsona ka orèng sè santa'. Huh, ta' osa adhândhân, Pa'. Èngghi. Loh, nèka. Mangkana, sholat bhendher 3 mennit, tapè panjhennengngan kodhu aperrang bi' napso. Nèka sèttong. Duwâ', mosona orèng abhâjâng nèka sètan. Napa polè san bâkto sarèn? Mon kaulâ andi' kalemma'anna sètan kaulâ, Pa'. Mungkin kaulâ bi' kèyaè sè laèn ta' padâ. Mon kèyaè sè laèn cangkolang, jâgâ sarèn langsung ka jeddhing ngala' wudu. Mangkana ta' jhârâng kèyaè du-katondhu ka jeddhing, tagentos, Pa'. Bânnya' kèyaè tagentos neng jeddhing nèka. Mon kaulâ enten, jâgâ tèdung, toju' ka dâ'iyâ jhângka', ngènom bidhâng ghâdhâ, Pa'. Marè ghânèka aroko' kaulâ. Karna sètan mon ka rèng aroko' tako', Pa'. Bâ' ongghuwân. Coba apoy ceppa' apa polè engko'. Sè aghellâ' santa' nèka berarti tojjhân ka roko'. Sè ta' patè aghellâ' ghânèka ta' aroko' ghânèka. Kèng kor jhâ' ram-ngaramaghi roko' ghi, Pa', ghi. Jhâ' ro'-noro' masalah hokom, biyân. Ghi. Dhâggi' haram roko' empon. Mon biyân ngaramaghi roko', jhâ' kalowaran biyân. Ma' sanèka, ghi, haè, APBN, Pa', anggaran pendapatan belanja negara, 75% dhâri cukai roko'. Dhâddhi mon roko' èharamaghi, jhâ' lèbât è lorong dhi bâdâna, haram hokomma biyân, Pa'. Mangkana NU ta' akomentar bâdâna roko', karna pertimbangan antara mafsadat bi' maslahat, bi' maslahat. Bânnè gendheng orèng NU ta' aberri' fatwa. Bâdâ kennengnganna, Pa', kan èngghi. Kan padâna rèng abhânta kan bâdâ kennengnganna. Èngghi. Neng è walimah adhungèng sèksa kobhur. Bânnè kennengnganna, Pa'. Ya ta' dhâddhi nyara-nyara. Coba di saat di pelaminan dhâggi', ghi. Can ana' nèka lakè', "Betapa indahnya, Dek, malam ini. Dunia bagaikan milik kita berdua. Bersanding bagaikan raja dan ratu neng kassa', Pak. Sè can nikah, sè can sè binè', "Ghi, Mas, kaulâ merasakan indahnya hidup mangkèn. Tapè san matè, can, Mas, malaèkat Mungkar Nakir." Wallahi ta' kèra odi', Bapak. Bâdâ kennengnganna rèng abhânta, jhâ' pèra' towan ella sampèyan, ghi. Mon tahlilan jhâ' adhungngèng nyara-nyaran, ta' tako' ka matè orèng, Pak, ghi. Bâdâ kennengnganna rèng abhânta, jhâ' pèra' laèn ella sampèyan, ghi. Ha, paham, Pak, ghi? Ha, mangkana. Torè, ajhâr salama nèka landhu' bi' tarètan ghulâ kanto pèra' èpèkol, èghâbây arao, èghâbây arghârsè', èghâbây nyarè ngala jhurâng. Ternyata salama nèka landhu' bâdâ ma'nana, Pak. Èngghi. Torè, walimah nèka. Sobung ghi' kèyaè acara malèbât landhu' nennengngè walimah sobung. Dhâddhi can ghellâ' andi' lahan jhâ' sampè' kosong, pacul artèna landhu'in, namen sabrâng, namen tales, namen ghedhâng. Tasè' asat napa polè essa'. Islam ngajhârin ikhlas. Ikhlas nèka artèna jhâ' sakèng odi' ikhlas, odi' narèma napa bâdâna, Pak. Sanèka. Karena persaingan berat mangkèn nèka, Pak. Ghi, mon pas ghu-lagghu pèra' kong-jhurukongan bân èdina'aghi mangkèn. Harus kerja keras. Ya, saompamana tadâ' sè ètana'a, sè èkabelli bherrâs ta' nemmo, ngèng sampèyan ghângguwân namen sabrâng, dhâbu' sabrâng, Pak. Towa bherri' bujâ, massa' ngocakkaghi jiyâ cabbhi, andi' lebbina pèssè sakonè' mellè kerupuk. Nyaman ngakan, Pak, ghi. Sampèyan pèra' bong-sombong malolo, ghuru, mon ta' nasè' ta' ngakan. Padahal karbohidrat, kebutuhan bhâdhân, lebbi mapan sè bâdâ è sabrâng ètèmbhâng sè nasè'. Ah, mangkèn mon abhândhing, anapa mon rèng lambâ' ma' jhâng-lanjhâng omorra, Pak? Jâi ghulâ nèka omor 124. Abah tapè kecelakaan, tapè usiana abah ampon 85. Nèka. Karna mon rèng lambâ' sè èdhâ'âr obi, jhringkèng, ghi, sabrâng. Terpaksa atana' ngangghuy sablughân, ngalèghângan ngangghuy kattha, aèng ta' èbâddhâi galon, tapè èbâddhâi ghendhi. Ternyata neng è dunia medis, neng èlmo kedokteran, mangkèn bâdâ istilah back to nature, kembali ke alam, pola hidup seperti orang dulu, pola makan seperti orang dulu. Mangkana bân bi' sampèyan ampon ketergantungan ka obat, coba ambu jhâ' adhâ'âr nasè', adhâ'âr sabrâng, otabâ adhâ'âr tales. Insyaallah sampèyan ta' kèra dihinggapi penyakit, Pak. Sanèka. Coma kan orèng mangkèn sulit, kan? Can ghellâ' maonya serba instan. Atana' ghuy magic com, ghi. Ngolla ghângan ngangghuy sèng, bâ' tegghuy kompor gas. Ghi cepet massa', cepet sajhi can mangkèn. Kèng matè cepet kèya, Pak, ghi. Ta' kèdhing kabhâr sakè' la matè can, Pak, ghi. Allah. Ghi serba instan kèya, makè matè instan kèya, Pak, ghi. Mangkana mon pas ta' imbang, dâ' remma kèra-kèra, Pak. Mangkana torè karèn omor nèka, bâktona alako torè alako, bâktona ibâdâ torè ibâdâ. Pas mangkèn, mon laddhing sè ètegghu' dânangan, ghi, Pak, ghi? Arè' sè ètegghu' dânangan. Mon landhu', napa sè ètegghu', ghuru, Pak? Dhâuran, can rèng Madhurâ, dhâuran. Mon can Sunan Kalijogo, dhuran. Dhuran. Dhuran ka'dinto singkatan dungo ing Pangèran. Jadi, ternyata selama nèka landhu' èangghep sobung artèna, ternyata bâdâ pesan-pesan, mon can na'-kana' mangkèn bâdâ nilai filosofina. Pessen lèbât landhu' Sunan Kalijogo, ghulâ panjhennengngan jhâ' pèra' alako malolo, sanèka pon ghi, jhâ' pèra' usaha malolo, tapè panjhennengngan jhâ' kaloppaèn adu'a ka Pangèran. Anapa ma' ghi' pakon adu'a? Ghulâ panjhennengngan kan ghun pènter sacara teori, teknis, manajemen, sacem-macemma, tapè mon rejekkè kan pagghun Allah sè ngator, Pak. Ajamin rèng lèbâr sabâna sampèyan bânnya' rejekkèna, bhunten, ta' menjamin. Èkakan merreng tompes, pon, Pak. Lah, neng kanto fungsi doa. Ghi? Sampèyan mon ta' adu'a, sombong sampèyan, Pak. Lah, bânnya' rèng ta' onèng adu'a karna adu'a kodhu bahasa Arab. Nèka kasala'an rèng bânsoma. Adu'a jhâ' ghuy bahasa Arab. Jhâ' rèng sampèyan bânnè rèng Arab, rap ma' Arab. Iyâ, mon tao ka artèna. Mon ta' tao ka artèna, kan ghun dus-nodusin ka Pangèran, sampèyan, Pak. Rèng Madhurâ, Sampèyan malè ta' mangmang, mè' jhughâ ghulâ para' abhânta malolo. Biyasana ayat sè èbâca neng è walimah, ghuru, Pak, "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun." Persis, Pak, ayat nèka di bâbâna sè ghi' bhuru nèka. Mon marè maca ghânèka, bâdâ ayat polè, "Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, inna fi dzalika laayatil lil alimin." Nèka ma'nana, salaèn simbol-simbol, tanda-tanda kebesaran Allah menciptakan jodoh, jhughân Allah menciptakan langit dan bumi, bân Allah menciptakan aneka bahasa. Madhurâ nèka bânnè rèng Madhurâ sè aghâbây, Pak. Jhâbâ nèka bânnè rèng Jhâbâ. Arab bânnè rèng Arab. Sadhâjâ sè abâdhi bahasa ka'dinto Allah. Ma' rowet mèna adu'aaghi bahasa Arab. Iyâ, mon tao ka artèna. Mon ta' tao ka artèna. Rèng Madhurâ bhâi, pon. Lambâ' sobung du'a bahasa Arab. Bâdâ tatangghâna sakè' ngèbâ aèng. "Apa, Cong, ma' ngèbâ aèng?" "Ana' panas ka'dinto 2 arè." Dâ' remma du'ana, Pak? "Kalaras kalarè, tarèbung manyang, bârâs marè tèdung nyaman." Buh, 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 bârâs, Pak. Allahumma ta' tao ka ma'nana. Kan bâdâ kadhâng orèng, "Amin, amin, istajib ya Allah." Ghuru ta' tao ka artèna, ghuru, Pak. Amin nèka pon ma'nana istajib, ghi istajib. Ini kan Pangèran gendheng, napa, Pak? Mangka ta' osa adel-model, ghi. Enga' landhu' ghuru pon nondhu'. Kè Hamid Pasuruan mon adu'a, ton ta' adel-model, Pak. Bâdâ tamoy dâri Malang, "Kèyaè, abdhina nyo'on du'a." "Iyâ, apa, Cong?" "Abdhina bângon masjid ta' lastarè bhuto dana, anyo'on bhântowan du'a," kan. "Bârâmpa dana sè èkabhuto bi' bâ'na, Cong? Kèra-kèra sè pas marè masjiddhâ?" "Lambâ', Pak, ghi. Insyaallah 10 juta lastarè, Kèyaè." "Oh, iyâ, yu', du'a." Nondhu' ghun Kè Hamid, Pak. "Ya Allah, dhuwit 10 juta." Ampon, Pak. "Ta' innaka ala kulli syai'in qadir. Iqdi hajatana, ya Allah." Ten, sè adel-model sè ta' karaddhu, ghuru, Pak. Mon rèng karaddhu ta' model, ghi. Mangkana mè' jhâ' terpesona ka simbol-simbol, ghi. Karaddhu napa enten? Sanèka bhâi, pon. Kè Hamid, "Ya Allah, dhuwit 10 juta." Ta' ollè 5 mennit, bâdâ rèng tothok labâng. Tok, tok, tok. "Buka, buka, buka." "Bâ ma' bâ'na, Yu'?" "Iyâ, Kè." "Apa, Yu'?" "Soro nèrghi pèssè ko' ka bâ'na." "Bârâmpa, Yu'?" "10 juta, jân." "Wes, ojo kè'no nang aku, Yu'. Kè'no nang wong Malang, iku bângon masjid ka' mari-mari. Bâgi ka rèng Malang, jârèya bângon masjid ta' rè-marè, jân." Si Kè Hamid. Mon empèyan jhâ' Mid ma' Hamid. Anapa, Pak? Ghi. Kan napa bhidhâna bi' ghulâ? Ghulâ kan kèyaè kèya. Anapa ghulâ ma' ta' bisa enga' Kè Hamid? Ghulâ bi' empèyan napa bhidhâna? Adhâ'âr èngghi kan èngghi. Anapa? Torè sadar ghulâ panjhennengngan. Ghulâ bi' panjhennengngan, la bânnè panjhennengngan. Ghulâ bi' panjhennengngan kodhu sadar. Ghulâ bi' panjhennengngan iman ghi' korang mapan, Pak. Ta' osa akaca ka Kanjeng Nabi, akaca ka Kè Hamid bhâi, sobung artèna ghulâ bi' empèyan. Jhâ' rèng dhâri ngastètèn Kè Hamid, ma' tekka andi' sala ka tatangghâ, Pak. Ma' tekka andi' sala ka rèng laèn. Cangkolang, ngennèng nèddhâ' ngèrèngè, ta' matè, molar Kè Hamid. Ya Allah, dâ' remma teppeggân ngèrèngè kennèng tèddhâ' bi' engko'. Marè ghânèka ghi' apasa 40 arè, Pak. Coba, nyebbhuna pansar ghulâ, Pak. Bâdâ ngèrèngè mènè tèttè gitu, Pak, ini. Ya Allah. Nèka. Torè akaca. Mon bab ibadah, bi' Kanjeng Nabi èpakon akaca ka sè mapanan. Mon bab dhunnya, kodhu ngabâs dhi bâbâna abâ'. Mon bi' andi' Supra X ngabâs Avanza, ta' kèra asokkor mèyan ka Allah. Ghi, empèyan andi' Supra X asokkor ètèmbhâng orèng sè nompa' sepèda pancat. Kan sanèka. Alhamdulillah, ghuru ghu-lagghu pon ngalebbhâk, Pak, nompa' sepèda. Nah, sepèda pancat jhâ' ngabâs Supra X, ngabâs orèng sè adhârâ. Èngghi. Ron-toronan bisa yol-siyolan, ghi, ta' osa ngèngkal. Kor ta' locot dâri ma, Pak. Mon locot dâri maso' ka jurang. Ya, sè adhârâ jhâ' ngabâs sè andi' sepèda pancat. Bisa ajhâlân, alhamdulillah, ètèmbhâng sè setruk. Adâ' la ta' ghuli pon, Pak. Èngghi. Iyâ, sè setruk asokkor ghi' bisa apolong ana' bi' binè tèmbhâng bi' matè. Sanèka, mangkana mon bab dhunnya, can Kanjeng Nabi, jhâ' ngabâs dhi attasna abâ', tapè ngabâs dhi bâbâna abâ'. Alhamdulillah, sanèka, Pak. Nah, dhâddhi, Kè Hamid dhâri tako'na ka dhusa, Pa'. Ngennèng nèddhâ' ngèrèngè apasa 40 arè, Pa'. Ya Allah. Kè Hasan Seppo, Ginggung. Lambâ' nètènè dhukar. Ta' santan nètènè dhukar. "Ambu, Cong, ambu, Cong, ambu, Cong." "Ponapa, Kèyaè?" "Ka'dinto ampon santa'." "Ella, Cong, waya dâ' bâdâ ajâm ngakan è pèngghirra lorong, Cong. Ko' mon bâ'na terros, mè' ngorangè nè'mat ajâm sè ngakan. Dina dântè' kadâ' nèser ajâm sè ngakan." Ya Allah. Nèka, Pa', mon orèng karaddhu ka Allah, ma' ka manossa, Pa', ka kèbân tako', Pa'. Mangkana Sayyidina Umar maso' sowarghâ lantaran no' keddi'. Imam Ghazali maso' sowarghâ lantaran lala'. Karna napa? Torè panjhennengngan, sabulân bhenteng panjhennengngan èajhârin apasa bi' Allah, ma'lè tumbuh rasa kasih sayang, baik ka manossa, ka kèbân, jhughân tumbu-tumbuhan butuh kasih sayang. Sanèka, Pa'. Ngartè ka bhunten kaulâ molaè ghellâ' pagi? Allah. Dhâddhi, san pon akaca ka Kè Hamid, ka Kè Seppo, Ginggung sè bungartèna kaulâ bi' empèyan. Jhâ' rèng bâdâ ajâm ngakan è pelpal coba empèyan, Pa', ghi. Mangkana neng è kètab empèyan mon nyambelli ajâm du'ân, Pa'. Cangkolang, ghi, Pa'. Mon nyambelli ajâm du'ân, sè sèttong nèka jhâ' pangabâs, ca'èpon, Pa'. Jhâ' pangabâs. Dhâddhi, kan ghuru kan ghun ta' onèng aserro, Pa'. Kassa', kaulâ sè cè' ta' tèghâna, Pa'. Dhâghâng ajâm, san ètal-ontallaghi kassa', Pa'. Ngala', ru, èontal. Awas bân sèksana ajâm. Abâssaghi, pon, Pa'. Mon orèng kènè' hajâ ka binatang nèka. Nasib, Pa'. Sanèka. Jhâ' jahat, jhâ', sènga' motoro'a. Malah neng è kètab, mon nyambelli ajâm du'ân, jhâ' papaddhâng bhârengnga, ca'èpon, Pa'. Allah, nèka. Kèng kassa' ta' bisa atowat, enga' atowat kaulâ bi' empèyan, Pa'. Allahu Akbar. Nèka, tarètan kaulâ sè samè molja. Pas nomer 2, kaulâ bi' empèyan nèka mental ghi' ta' siap. Panèrona Kè Hamid. Jhâ' rèng Kè Hamid mon kèng bhuto soghi, adhuding ka katès nèka dâun bi' buwân dhâddhi emmas, Pa'. Mangkana mon orèng karaddhu ka Allah nèka jhâ' dhungèngè dhunnya, dus-nodusin, Pa'. Jangankan sè haram, sè halal padâ napoy. Nèka mon orèng karaddhu ka Allah, lho. Ghi, kaulâ dhungèng nèka level bânnè level kaulâ bi' empèyan. Mon kaulâ bi' empèyan nèka can ghellâ', mon terro soghi alako, mon terro pènter ajhâr, mon terro alim ngajhi. Kaulâ cakang kèya alako, Pa'. Kaulâ matao videon kaulâ. Kaulâ namen jhâghung bungo, Pa', mangkèn, Pa'. Atanè jhâghung bungo. Ghi, andi' jhâghung bungo. Ghi, atanè kaulâ. Dhâddhi kèya nè'-kènè' nga' kaulâ, kaulâ kan ta' ro-noro' antai partai, Pa'. Ta' dhâddhiyân tim sukses kaulâ, Pa'. Wah, para' adântè' bis-cabis, ta' nodot, Pa', odi' nèka, Pa', ghi. Torè nèka bengko, Pa', mè' jhughâ bânta malolo kaulâ. Ghi, videon kaulâ èpatao ka Pa' Tèngghi. Empèyan atanè bhâi pon pacakang, Pa' Tèngghi, ko' bi' kaulâ. Èngghi, ra, ya. Ya, napa na, ko' bi' kaulâ. Mon terro soghi pacakang alako. Tarètan kaulâ sè samè molja, mangkana nomer 2, mental kaulâ panjhennengngan ghi' ta' siap. Jhâ' rèng ta' soghi bi' empèyan sombong, Pa'. Èngghi. Iyâ, pas bisa enga' Kè Hamid adhuding ka katès dâun bi' buwân dhâddhi emmas, ta' pèra' ding-dudingan malolo empèyan bâgi. Anapa mental ghi' ta' siap? Mangkana torè, Pa', ghi. Can kaulâ odi' nèka pon sanèka. Bâktona alako torè alako, bâktona ibâdâ torè ibâdâ. Ta' kala penting alako sareng ibâdâ, kaulâ matoro' adâ' budi mangkèn, sè atarètan, sè atatangghâ pamapan. Ta' osa ngocol hadis mon ta' lebur bi' tatangghâ, Pa', ghi. Ta' osa ngocol hadis mon ta' lebur sè atarètan. Mon bâdâ pa'-napa'an, è kanto bhâi, pon. Ta' kèra rèng dâ' ombo sè dâteng kadâ', Pa', ghi. Yang pasti lingkungan sekitar. Carana kadhi ponapa, Kèyaè, mon terro lebur sè atatangghâ sè atarètan? Kaulâ andi' tip sèttong, kènga'è. Saghus-bhâghussa orèng pastè bâdâ jhubâ'ân, Pa'. Ghi, lepas Kanjeng Nabi, ghi, mon enga' kaulâ bi' empèyan nèka. Saghus-bhâghussa orèng pastè bâdâ jhubâ'ân. Sabâ'-jhubâ'ân orèng pastè bâdâ atarètan atatangghâ mon terro mapan, jhâ' ngabâs jhubâ'ân malolo, tapè abâs bhâghussa. Sèttong. Duwâ', Pa'. Solusi mon terro mapan sè atarètan sè atatangghâ, coba mon dhuhur bi' asar empèyan sibuk bi' lako, maghrib, isya, sobbhu noro' berjemaah. Marè abhâjâng, asalaman sè atarètan, asalaman sè atatangghâ. Bâdâ masalah, Pa'. Nèka can filsafat orèng Jhâbâ, wèting tresno jalaran soko kulino, cinta akan tumbuh kalau kita sering bertemu. Indah hidup nèka, Pa', mon onèng ka carana, ghi. Mangkana orèng jhâ' neng-ennengan bi'-dhibi'ân. Can paribhâsa malè ta' bagaikan katak dalam tempurung. Orèng mon neng-enneng bi'-dhibi'ân nèka sok pènter, sok suci, sok alim. Sè èbâca tello'an, sok, sosok, kan, Bapak? Ya, kita makhluk sosial perlu berinteraksi. Ma' parlo enga' kanto ta' bhuto tatangghâ, Pak. Aghellâ' bhuto tatangghâ, Pak. Endâ' aghellâ' bi'-dhibi'ân, Pak. Torè, haram. Wallahi, bherri'na pèssè sampèyan bi' kaulâ. Kaulâ teptep kassa', teptep bârâ' sini. La ta' bârâ' sini kaki. Mangkana torè, panjhennengngan bhuto kaulâ, kaulâ bhuto panjhennengngan. Èngghi. Nèka bhâi pon mangkèn. Coba sampèyan dâteng, kaulâ ta' dâteng. Sèra sè apidato, torè. Kaulâ dâteng, sampèyan ta' dâteng. Masa apidato bi' nèka kaulâ, Pak, bi' terop. Kaulâ ta' ghilâ, ten, Pak, ghi. Berarti makè kèyaè bhuto santrè, santrè bhuto. Mangkana kaulâ mon lèbât marè morok, Pak, ghi. Marè morok kaulâ lèbât è adâ'na santrè nondhu' kaulâ, Pak. Bânnè polana santrè bhâi dhâddhi èngkangan kacèr, yâ, kè pappa'na ghânèka. Pasopan ngadhebbhi santrè nèka. Contoè nèka. Jhâ' ding-duding. Can rèng bânsoma rowa, mon kèyaèna kemmè manjheng, santrèna kemmè buru. Kan sanèka. Mon kèyaèna sopan, insyaallah santrèna sopan. Mon kèyaèna ta' sopan, yâ santrèna ta' kèra sopan, ten, Pak. Kan public figure kèyaè nèka harus menjadi contoh terbaik. Èngghi napa bhunten, Pak? Èngghi sè makas marè, males sobhâ ta' sampèyan kaulâ, Pak, ghi. Jhâ' ngoca' èngghi cè' larang sampèyan nèka. Kaulâ ghi' ta' èpakan nèka. Jhâ' kaulâ berangkat kol 7 ghellâ', Pak, ghi. Terro lanjhâng omor sampèyan ghi, Pak, ghi. Tako' ta' dâpa' polè, ghi. Bâdâ polana nèka sè ta' kèra dâpa' ka taon dâteng nèka, Pak, ghi. Insyaallah nèka. Torè, karèna omor nèka pacakang alako. Ibadana jhâ' ènthèng, sè atarètan, sè atatangghâ mamapan, insyaallah salamet neng è dhunnya karana abâ' alako, insyaallah salamet pagghi' neng akhèrat karana abâ' ibada, sè atarètan, sè atatangghâ mapan, abâ' san matè, kan pas bânnya' sè adu'aaghina, Pak. Dan pantun Melayu neng sinetron Siti Nurbaya, Pulau Pandan jauh di tengah, di balik pulau angsa dua, hancur badan dikandung tanah, budi yang baik terkenang jua. Buah rambutan, buah durian, buah pepaya, buah semangka. Ghânèka nyaman buwâ'-buwâ'ân ghânèka, Pak, ghi. Ma' lebur ka pantun, kan, Pak, ghi. Ambu pon, Pak, saporana, kaulâ ta' bisa mengikuti sampai selesai. Karena jadwal kaulâ full, Pak. Kol 1, kol 3, pas dhâggi' ka Jember Kota kaulâ, Pak, ghi. Lagghu' ka Banyuwangi. Allah. Rè-karèna omor kaulâ èghâbây ngabdi, ghi. Hidup pengabdian. Saporana, mandhâr barokah lèbât ajâ'-ghâjâ'. Napa sè dhâddhi harapan keluarga kanto, ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan bi' kaulâ du'aaghina dhâr ghi' lanjhâng omor, ghi' bisa tapangghi polè bi' kaulâ. Kaulâ mon sala, sala'aghi ghi, Pak, ghi. Sènga', mon bhendher jhâ' alem, empon, ghi. Jhâ' ngalemman orèng. Bân dhâddhi orèng jhâ' lem-kaalem. Ghi, ta' lebur. Tan makè kèyaè mon lem-kaalem ta' lebur. Dhâddhi kodhu napa bâdâna sanèka. Saporana anyo'on maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto hikmah walimatun nikah sè èsampayaghi olè salèrana sè molja Kiai Haji Syaiful Bahri. Malar moghâ dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo dâ' kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, kong-langkong dâ' ka mempelai berdua. Malar moghâ jâdiyâ bekal untuk dalam mengarungi hidup yang berbahagia. Acara saterrossèpon èngghi ka'dinto pembacaan sholawat qiyam sè bhâdhi èpimpin oleh rombongan Jamiatul Hadrah Nurul As'adiyah. Dâ' ka Jamiatul Hadrah, bâkto bhâdhân kaulâ ngatorraghi. اللهم صل على محمد. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله